Ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ay malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe hona ma hupilit dalan mi arani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guau tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ay malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe hona ma hupilit dalan mi arani togi
honau Tuhan patuduhon jalan Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai Jang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam Tuau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy begang gua tahe hona ma hupili dalan mi togi honau Tuhan patuduhon jalan Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai jang na boy pegang gua tahe
patuduhon dalam itu unang pasambuli luar sai togua jonok tuho unang pasambuli luar sai togua jonok tuho. Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang lisan gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu wau tahe hona ma hupilit dalan mi togi honau Tuhan patuduhon dalam itu unang pasambuli luar sai togua jonok tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu au tahe honama hupili dalaki togi honau Tuhan patuduhon dalam itu unang pasambuli luar sai togua jonok tuho alani togi honau Tuhan patuduhon dalam itu unang pasambuli luar sai togua jonok tuho unang pasambuli luar sai togua jonok tuho.
Ale Jesus, ale Tuhan, ay maluwag jala taruliaw dung hupajono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe honama hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai Jang na boy begang guau tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ay maluwag jala taruliaw dung hupajono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka
Shalom. Selamat hari kenaikan Tuhan Yesus Kristus dan selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai beban atau pergumulan, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan. Laho mangarade rohado pikirata mama suhi parmingota di bagasati kion, tapuji matuhata sian buku de nomor 17 ayat sada sahatoro di ayat 3. Jong Mahita. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadian atau mapalangi dohot tanoon, amin. Songono do di dok Tuhani, bahenok kudo sugut menamonangi rap dohot au, hudul di habang sakki, songonau namonangi, jala hudul rap dohot damang di habang sanai, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Alai Tuhan di bata pargugu nasuhatu dosan, saya pargugu mahami maka porsiai anakmu nasasadei si panguluhami, namana itu surgo asahu
huparwaho kami roha benua gijang marhite-hite anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin hudul mamu. Tapuji Tuhata sian buku dia nomor 100 sia ayat 4. Tatangi ngoma pati ini dibata ima nadienet sian Yohanes bidutolu ayat 10 songono madidok. Dang adong namana itu banua gijang ya sonaung tuati sian banua gijang ima anak ni jolmai na di banua gijangi hian. Dang adong namana itu banua gijang ya sonaung tuati sian banua gijang ima anak ni jolomai na di benua gijangi hian. Idu sahatna Arab mangidogogo mahita tu debata lau mangulau no bar tepatiki. Ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulau no bar tepatimi. Amin. Tapuji Tuhata sian buku eden nomor 624 ayat 1 dohot ayat 2. Dia 2 Arab jongjong mahita.
Tato pauti madosata na gudang itu ada paniribata tapau be marohata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugu na suatu dosan jala ama para siroha dahang lomoroham midah hamatian ni pardosa mula manian parjahati tumadiko dalan na asa manguli bana ido di pangidoroham. Alani i ubah di pangidorohami saya sudah timatorotorum asa unang mangunay be tuhami sese sasude dosanami asa mangulu hami di bagasan asin ni roham say pargugoy mahami asa margugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasisa ni dosa. ICB mangulahon akan na pinili ni debata do nama mitori isiro nama dabu uhum hamaguan Kristus Yesus do nang mate alai dada holani nang mulak mangulu do jala disiamu ni debata do ibana mangodengi hita hasangapo mari debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhata sian buku ede nomor 10 lalu ayat sada dohot ayat tolu. Tatangihon ma hatani debata nagabi turpu epistel di parminggota di bagasan manuguton imana tarsurat di pesalmen bidu 10 tolu. Pesalmen bidu 10 tolu memuka masian ayat sada satu di ayat 5 tajahama margati soring. Humulai hami ma di ayat na perjulu. Puji-pujiya di hasangapo dohot hagugoni debata Jehovah do Raja nunga marpahean hamuliaoni bana marpahean tongon Jehovah nunga dihohoson hagogoon jadi hotma portibion dang tagamun humutal. Nunga martibur akka batangaik ali Jehovah nunga martibur hasak ni akka batangaik nunga diobakon akka batangaik panujana sida. Sitok situtudo akka panidangyomu habadiodo natama di bagasmu ali Jehovah rodi saliling nililing na itu sahatna martua doakan atau mangihon hatani debata jalan neopopsa. Amin.
Tabegi makor puji-pujian sian paropuan gabungan.
Maredi mahita sian buku wede nomor 100 sada ayat 2 dohot ayat 4 di ayat 4 Arab jongjong mahita. Tidak kemah hapor siaw tay songon na hina tidak ko ni dong atas hapor siaw di sadok portebion rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangit doho tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadei iman na tinubun si Maria nagabe-gabe sianton di parbadia andorong sohabubuhan. Ido tu hata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate terpajar doi bana di hau pinar silang na tua tu banulotoro dong ditanom na mula mengolu dari patulohon na manai tu surgo lahun dulu tu siamuni debata Jehovah amanai pargo na suhatu dosani di sime ibana pai maula sogo tu tanoon manguhu mihala na mangulu doho na mate au porsia di ton di porbadia jala dok sada huria nabadia huria atau penghalak Kristen akan nabadia dohot di hasasani dosa dohot di haitai namandok mula maulu dosa gut akka dan nyalok namate dohot di hangaluan nasura suda amin. Tabegima kor puji-pujian sian ama Ebenezer.
Sunggul-sunggul hita ima tu hari Minggu, parmingguan masuk majab sia 00 kita di bahasa Batak, bahasa Indonesia nang songoni sekolah Minggu di pos pelayanan gua masuk jam 18.00 kita. Tapuji matuhata sian buku ede nomor sia pulusia ayat sada dohot udutna las disomata papungu pilihan na parjulu.
Ima tutu ali Tuhan, sai urupi hami laho mangalo rohanami, mangalo dosa nasai toktong mangitip di bagasan ngulunami, asa monang jala sonang hami. Rodo hami makamulatehon saluhu nadinggan ni basam, mangalihon las ni roha di hami pala di bagasan obason, dinabui hami Tuhan marningot ari hananaik mi tu banuam di banua gijang, para diinganan dia kena persea diho. Dison mahami Tuhan, akan nama ua serap dohoto di surgumi, pakulingi hami. Mian ho di rohanami, asa tarida Tuhan, perbue hapor siaun nami i, dinatangihonon nami anon baritam nauli i. Pos dorohanami Tuhan Yesus, di tonga-tonga nami ho mengajari hami. Amin. Turupuk jamita dihana naik ni Tuhan Yesus dihita di bagasan tikion. Ima tersurat di Efesus bidusada ayat 15 satu ayat 20. Efesus bidusada ayat 15 satu ayat 20. Tajahama marsika sorin songonoma didok disi. Kristus do uluni huriai. Asa aupe duku bege naung persea hamu di Tuhan Yesus jala holong rohamuna disaluhut aka nabadiai. Anggiat dileho debata ni Tuhata Yesus Kristus amani hasangaponi Tuhamu todi hapistaran dohot pangukapon manada ibana. Asa ditadahamu nang hagogok ni gogona na sumurungi na tuhita akan na porsea sian pakorhon ni hagogoon na marmuliai. Tugijang ni nasa harajaon dohot huaso, nang hagogoon dohot hamuliaon, nang tugijang ni nasa guar na tarahatahon, dadakolan di hasianganon, dohot do di narosogut. Ido pamatang na mangguhi ibana asa gohan na sudi ti bagasan saluhut na ido sahat na. Shalom. Selamat hariana naik ni Tuhan Yesus marita saluhut na dihita ka mga kainang molo ari pesta hana naik ni Tuhan Yesus tu banua gijang. Saya hira nahurang do pakalason hita hakabi piati. Budo tabering. Au sugari hari kelahiran di hari Natal. Dakubo to teksi ragari jatawan. Molo di hari hahihiun
tong do dang siat kan. Songoni hasa saur nito di Purbadia. HP sa sitong na daktar sirang. Hatu tubuh hamamate hana naik hasa saur nito di Purbadia. Sadadui lau pada diinganan, lau pangaleon hasonangan, lau pataridahon hamonangan na nang tuhita. Ima kamang kay nang bolo taparohahon. Ima bolo tabiring. Hapi hananaik ni Tuhan Yesus menungguli hita madok mauliate tu debata. Menungguli hita asa say toktong taingot Tuhan Yesus liling na maringanan di tonga-tonga ni hajul maun lahu mangajari lau patuduhon huasona, lau patuduhon dalan, lau pataridahon haguguonna tua kajolma. Jadi hananak ni Tuhan Yesus mengajari kita, mengurupi kita, lau patadau kita, patadahon haguguonna huasona di tonga-tonga ni Portibion. Marite hana naik ni Tuhan Yesus di pasahat tu hita ulaon. Dakolan ulaon na kamangakay nang di pasahat. Ay roho do huwaso. Mamarita ko barita nauli. Do huwaso. Hagogoon. Habaranion. Laho makatahon. Hasitongan ni dibata di tonga-tonga ni Portibion. Jadi hana naik di pabotohon to akasisian na laho mangalehon las niroha mangalehon ulup-ulup di hita. Di patorang Apostol Paulus do di surat naon taringot tudalan si taonon ni Yesus na marahawujungan tu hasangapon na. Ido ubahin na dang mabiar kita. Adorang so hana naik ni Tuhan Yesus hon ra ngata pa witihut molo ringgas do hita tu pertanyaan ngata pa witihut di si songo dia ulaon songo dia kesaksian ni akan naporseai patuduhon huaso gogo ni debata di ngodu ni naporse naso mabiar sahat tu hamatian. Sahat tu namate martir. Tang mabiar akan naporsiai. Alaniaha ala sihirimon. Ala sihirimutta. Nunga dipatuduhon, nunga dipabuah Tuhan Yesus manaik ibana tu banua gijang parade asonangan. Dia ka naporsea. Akana satia dakola porseate dakola nama nada alana basi bolis pedita dadu Tuhan Yesus ai didok si bolis itu ai marhua horo Tuhan tuawin na do ima pa bodita da marhua horo tuawin na ido na tapang dipangido manada satia mangulahon lomoni rohan di bata. Di patorang si Paulus do turiai Pesus marite-hite hana naik ni Tuhan Yesus tu banua gijang dilehon kepastian tu akan naporseai. Kepastian. Bolo di pertanyaan sahabat orang kami do diibaratkan seperti orang yang sedang berlatih bertanding pemain bola bertanding diasah tenaga, diasah fisik segalanya, diasah nang peluja, nang pepait, nang peparir dihilala ay marhui do berengon huduhan nasida alay adong sihirimon na adong sitagamon na adong nanaing si jaloon na ima penghargaan di kemenangan yang ia raih.
penghargaan diberikan kepada orang yang menang. Songonido na pinatorang ni Apostol Paulus dilehon kepastian tua kana porseai pebua Jesus sahat tua sangapon nai songonido akana berjuang akana porsea sogot rapdoho Jesus di Banua Gijangi. Songonido akana porseai sogot rapon Jesus di Banua Gijangi. Habartusido di pestata di Bagasan Tikion, di nama naringoti, di nama pesta hita di Arihana naik ni Tuhan Yesus sadarion. Yesus hudul di siamu ni debata. Arong tolu huidahami nanaing si buatotta, nanaing si hangoluhonotta, sian turpukon parjulu imam mangukap rohata lau mangatusi dalan si taonon na botadokon Jesus hudul siamun debata mangukap rohata lau mangatusi dalan si taonon na nga tapes tahon yati baru hari hamamati marpesta dangarong niyan di si taonon jol mamarpesta ti alai kecuali Kristen berpesta di dalam penderitaan. Alanya, dang dihamatiani nanaing taida. Di si taonon nai diselip podo disi baga-baga hamonangan tuaka naporsiai disilipon ido ubaen na marpesta hita. Allah tahilala Yesus menaklukkan di mana disorop ni hamatiani. Jadi asa bolo tapis tahun arihana naiki madok mauliate. Idunya ni jargon ni Apostol Paulus. Madok mauliate asa hana naik ni Yesusi laho mabahin tuhita semangat ido ubahin di surat ton Apostol Paulus surat naon tuhuria Efesus di surat ton di mana dohot Apostol Paulus madok mauliate tuhuria Efesus ala di ida haporseaon ni huria Efesus porsea nasida di Tuhan Yesus Kristus ala naung dia tusi nasida lapatan ni dalan si taonon ni Yesusi. Di madok mauliate bohado akamang akainang au sugari ro Dr. I.L. Nomensen nama buah barita nauli tu tano Batak nasaha barita nauli satu ujung ni Portibion dakola di Indonesia behita marjamita di Amerika di London, di Jerman, sudah banyak bagian Eropa sudah. Jadi mesti tapabor hak muse nataoni misioner tu Afrika. Igugut tadi. Ahabenon ni huriata alung natagugui. Alai molo dison Apostol Paulus maka molate honturia Efesus. Bahwasanya huria Efesus percaya porsea di si taonon ni Yesusi porsea nasida di hahihion ni Yesusi porsea nasida di hananaik ni Yesusi bohado buido nuaeng madok mauliate Dr. I.L. Nomensen molo di ida haporsiaota di tonga-tonga di Portibion pabuan naung luja di seahon dirina guguna sude ngoluna tu tano Batak mabuah barita nauli asa porsea hita halak Batak ido bahay na didokan anggia di leo Tuhani tuhuria Efesus todi ditabay todi hapistaran do todi mangukap roha
manada pabahenan di bata asa lemanada lemar situ tu huriai batari daho dirina songkal na porsia di tonga-tonga ni Portibion. Martangi yang si Paulus asa di leo Tuhani dinasida to di hapistaran patiurun mata haporseaun nasida tu sihirimon doho muse tu pajowonna tu dia pajowonia kamanga kainang tadok nakin tugas di leho debatado tu hita bukan hanya kepada para haladu tugas itu diberikan kepada kita semua diberikan tugas untuk memberitakan Injil. Lau mamaritahu barita nauli. Ido ubaina dipangido torang ni roha, torang ni pikiran habisuhon. Asa sumurung akan aporseai. Laho mamaritahon di bagasan gugu hasitongan ni debata. Martangi yang si Paulus asalam dia tusi akan aporseai dada hamatean ujung ni si taonon nai dada hamatean ujung si taonon ni martangi yang apostol Paulus asa margogo manaon di bagasan parkiloni jadi hamonangan di situ di pahudru Yesus di siamun ni debata di Banua Gijang di pabaki Yesus mengatasi saluhutna jala di patuduk tutoru ni patna tutoru ni totna saluhutna nasa huaso dia pena manguga-uga di tonga-tonga ni Portibion ikut tuduk tutoru ni tot ni Tuhan Yesus. Bolo huria Efesus tuaka sisiana na perjului sarupa do nasida adorang somanaik Tuhan Yesus sarupa pengatusian nasida di sitaono do disilang ni Yesusi dak siat turoha pas do songona kasuku-sukun ya kadongata hobar balok taon molo raja bolon marwaso Yesus nai wasa mate di hau persilang ate ido rohani Portibion jala sering doon apalagi di masa diskusi antara agama di tonga-tonga ni mensosta odo jut kalau memang Yesus Kristus itu raja yang berkuasa yang sangat-sangat berkuasa kenapa dia kalah kenapa dia mati. Jadi di situ di silipun nasida ditukarkan Yesus bukan mati tetapi digantikan katanya. Itu tidak. Alain Abu dari hubigido kesaksian nasida nama cahasan Alkitab tai rupanya ada juga di Al-Quran mereka mengatakan Yesus menunjukkan dirinya setelah bangkit dari mati. Inilah lihat tanganku bekas dari tombak paku. Lihatlah, inilah bekasnya. Jina rohakku nabu dari dirung hubigi di kesaksian saja. Bah, ay bolo anong do HP di Al-Quran mo nay. Bah, sadangi para tutu hamu na rohakku di bagasan. Ala ima ka mga kainang maol na HP. Umurado tajalo ajaran ni Portibion. Laho mabuwa kita tulomoni rohana nang pe ikot taboto do hamaguad do ujung nii nang pe sa di suarahon tuhita nang pe sa di podao tuhita parsihohoton tuhata ni debata parsihohoton mangoloi debata dohot sa di patuduhon huasona gogona tuhita alai buasa maul hita manguluhon, mangudukon, mangulahon, dibagabagahon sihirimon, na lubi ubalga na subuile honon ni Portibion tuhita, hape iya i Paula sotabigi,
Iai Paula so taului. Buasa gabi songoni. Alani dua ka mga kenang dung manaik Tuhan Yesus tu banua gijang dibuka pangatusion niya kasih seani. Dibuka dang dipasobu longang dang dipasobu nasida ganggu rohana sida. Dibuka pangatusion nasida asa unang ganggu, asa unang lomos di sitaonon. Dibuka pamerengan nasida tu via dolorosa. Tu via dolorosa ni Yesus. Jolo dibolok ko Yesus. Sian rohanya kasih siani roha ganggu. Baru pe dipaborhat nasida mamaritahon barita nauli. Dibolok kon roha ganggui marhite-hite dipatadahon dipataridahon dirina. Dibolok kon siya nasida roha ganggui aidung hehe ibana siya namate. Opa puluari di Portibion asama naik ibana tu banua gijang dipatuduhon dirina. Bogas nilabang na di tangan na jala dipatuduhon huasona. Dipapos rohana sida dipajual diulangi panggilan kedua. Paworhat ton nasida lau borhat mebuan hasitongani baritani li hanguduani tutongatongani Portibion. Maul dia tusihatani Tuhan. Dang haatusan pikiran dakatusan jolma haporsan ni jolma do nanang dipangido. Ido dikiki melayani adong neng masuk Kristen tiki sian dongata sian tiki di Banda Aceh. Tidak mengerti bagaimana bisa saya menerima itu inang begini tentang Tuhan Yesus. Joroh kami, iya memang agama Kristen adalah agama yang unik. Kita tidak bisa menerima secara manusiawi, tetapi kita lebih dahulu mempercayainya. Percaya dulu, baru bisa terima. Percaya kepada Yesus. Kenapa? Tidak masuk akal seorang raja yang berkuasa bisa mati. Itu tidak bisa masuk akal. Tetapi percaya dulu, dia mati bukan sia-sia. Dia mati mematikan dan menguburkan segala dosa-dosa, segala sengat maut. Tapi dia bangkit kembali. Hapor siaon ido naneng patadida hononna, ido naneng patuduhononna, ido naneng sidohononna, bohado hita makapor siai. Tado komajolo sada contoh. Behado isedo botosa, na boy sakap ni debatatu si Joseph. Si Joseph anak ni si Jacob. Marsitaonon ibana. Hapi dalam ni debatado di ibana mangaleon sada kesempatan marhite si taonon ni gabe raja kedua di tanah Mesir. Mengarajai di tanah Mesir. Masuk akalkah itu? Sian penjara do ibana? Tidak masuk akal bukan? Tapi itulah kuasa Tuhan. Na padua ho sada contoh musi tabereng ise ubotosa. Ise boy mangatusi marhite uli ni rupani si Musa. Ditiki zaman na dibunuh sude nasa na marumur 2 tahun. Dibunuh alai ala uli rupani si Musa. Ro boruni raja perahu di ida haulion nai ido di pauli-uli gabi magudang di istana ibana dang do menderita diperbudak ibana di Mesir ape gabi ibana muse mebuan bangsoi mulak sian tano Mesir isi ubotosai asa alanido ubana tadok dada sudesi tahunoni membawa kita tu hamatean manang membawa kita tu hamaguan. Boy do dalani membuka dalan si tahunoni membuka dalan di hita lau menuju kesuksesan.
isi hitamang nasakuta nasetuba. Bolo tayo ingot kita dituba mga langgadong. Jolo malanggadong dituba baru iba ijo po maidasaw di ate kamang maduduni. Alay boy duha mo sukses. Gudang do na mga ratos siya tuba siya kitaan alanin na hatchit. Pinaborhat ni na hatchit. Itu kan? Iya. Pinaborhat ni na hatchit. Tetapi orang yang mengenal dirinya na manadaha hatchitoni dihabengeton di pangaratuan godang du binege barita tiki bula mula mangarato dang adung ditadda manangisi jujuk dang mangan olo manuci piring niak kacinai asa bunang gua pala malua mangan olo manang nadia di kerejui manucia bi nang aka ama bawa pe binege do kesaksian ni tetapi mereka yang sakit dahulu merasakan hari ini keindahannya. Idu mana tadokon iseu botosai. Alai halak na olo manaon na marhasit. Halak na olo manada dirina. Halak na tekun yang setia akan diangkat berhasil. Ada waktunya. Hidup pepatah Indonesia berakit-rakit, berenang-renang, bersakit-sakit dahulu. Iya, tengok mai. Itulah ima jabarnya kala nabi nge marroha. Jabarnya kana berjun marroha. Asa dipakulingi jami tao do hitam, mabolok kon ganggu ni roha do jogal ni roha. Dia ka nahurang parsihoho totta lao marningot tu hatai hatani Jesus ikonido hati dakonotta nasa itok tong tadokon au porsea di debata Jehovah au porsea di Tuhan Yesus au porsea di todi porbadia asa unang bejojot hita ganggu rohatta ganggu roha idu mabai kita magu tidak mau dibimbing Roh Kudus. Ganggu ni roha dangolo ibana ditugu-tugu todi ni debata. Sai pikiranna dipangasahon. Sai pamotoanna rohana ipatujulu. Dangolo patujulun Yesus di bagasan ngoluna. HP Yesus si marwaso do boy mangurupi jolmai asa boy malua asa boy satu hasonangan tulas ni rohay alanido ubayna disuarahon tuaka namaol porsea di hatani Tuhani ala hasomalan do pakilalaanna dibain makka porseai Tuhani akan nasohea masa nasohea binoto doho nasohea ni idana maol dihaporsiai jojo dohita molo dapot tu roha molo boit nya tusan ni roha ido jojo tajalo HP jojo nata atusi mabai kita tu hamaguan ala nido unang ganggu roha ganggu ni roha mangabati hita lau makaposi Tuhani unang ganggu rohata, unang magu hita. Ima na perjulu. Na paduahon aka mga kainang huidahami. Jesus hudul disiamu ni debata. Mangalihon di pakirimon. Di arta siteanon. Di pakirimon di arta siteanon tay. Ditangyakon si Paulus asa dileho Tuhani. Todi hapistaran turuas ni uria Efesus asa dipatiur mata haporseaon nasida marhitei asa diboto jalam makirim nasida di arta sihirimoni ni akan haporsea dohot hasangapon siteanon ni akan haporseai alani doa kamang ban nabingit hita marhitei di papos rohani uria Efesus asa unang mabiar unang madele
Molorope akasi taonon unang madeli. Di para di Tuhan Yesus do arta sihirimun dia kana marsihohot makaposi ibana. Jadi mololam rosi taonon. 3 hari didiskusi hononate. Molorosi taonon bahasa gumudang gomadokon. Di dia doju monok ko tutuhani dilas ni roha do di si taonon. Gudang do mangalusi di si taonon. Bahasa ala di si taonon ni bui tahilala jonok kita tutuhani. Ala memang di si taonon ni kita bui tapasahat sude ngolutta. Fokus hanya kepada Tuhan. Tahilalama di tugu Tuhani. Di tugu Tuhani hita. Ido unang medeli hita. Si taonotta. Haruana ta pikiri. Boido gudang si taonotta. Mungkin mar si taonon alani na marsait. Songodongatta. Nasubui ro mar minggu. Alani na marsait. Marsi taonon alani aha mungkin bisa beda pendapat suami dengan istri. Mungkin si taonotta bisa kita beda pendapat dengan anak-anak, dengan keluarga. Bagaimana kita sebagai orang Kristen menghadapi itu? Medele hita, tatinggal hon, medao, semakin kita menjauh semakin datang permasalahan lagi. Semakin kita menjauh, semakin kita tertimpa, semakin dalam. Ujungnya malah malengek. Tetapi kita buka hati. Terima Yesus bekerja di dalam hati. Buka hatimu. Unang bercokol holat di rohani besar diri. Tidak bisa. Ego kita buang. Buang ego. Kalau kita ingin selamat, kalau kita ingin senang bersama dengan Yesus, buang ego. Terima Yesus hidup dalam dirimu. Bekerja Yesus di dalam hatimu. Buang segala ego, keakuan dan segala macam dengan itu. Baru ketenangan ada pada diri kita. Dina marpung hita akan mangakenang sadarion marningo hanana ini Tuhan Yesus. Tabotoma manai Tuhan Yesus tu banua gijang lau para diinganan niak kana porsea. Para diinganan di hita. Marhiti di paingot hita asa tapa jonok tu Tuhan Yesus. Pajonok matu debata dungi pajonokon nama Tuhan. Anu ngai bana ya perjolo pajonoko dirina. Hita do nama daw. Ahlani di jauh hita nuaing pajonok matu debata dungi pajonokon nama Tuhamu. Pajonok diri lapatanna una kolan portibio tapi kiri. Tinggal 2 kamanga kainang portibio. Bohape suksukna sadetik pedang boy tetabay umur tahun. Dang boy. Unang tapi kiri mologodang artata. Boy mahita sonang da. Daun. Boy duartay maduduni hita. Apalagi hurang malo hita mamake. Boy do. Boy do artay satokin mago. Jadi unang tauloi maduduni hita. Alani do ala tatinggal hodo sogo portibion. Ya memang kita menikmatinya. Kita menikmatinya yang diberikan Tuhan itu adalah berkat. Kita menikmatinya dengan sukacita, dengan pujian kepada Tuhan. Jadi molo di luas Tuhan ipe hita mangolu di tonga-tonga ni portibion. Naing tapake do ngolutta na pinasa nai. Pajono dirita tu ibana. Marhite-hite makaholongi dongatta. Makaholongi keluarga.
maka holongi dongata, maka holongi saluhutna. Molo marsitaono pehita tadok nakini tonga-tonga ni portibion taboto ma satu kidoi ainunga di paradi debata inganan hasonanga dihita akana sosatia do naso satu si alai akana satia ro di ujungna setia sampai akhir ima dapotan di hasapurariai sugut di Banua Gejangi sugut marlas niroha. Jadi di sitaononi di jauh kita asa marsaur hita doho Tuhani lau makirim di balik ni sitaononi salpudo sudi portibion unang lohot rohatta holan di portibion imana paduakon na patuluhon na perpudi vidahami nanang sipeopotta marhiti turput taon ima molo didok nakin Yesus hudul di siamun ni debata menuruhita maka tidakon ibana disuruh hita ka mga kenang maka tidakon ibana adorang somanaik Tuhan Yesus disuruh akasisian nai mangulahon panidangion songonan idokna di Markus 10 ayat 15 didok songonon lau mahamu tu dia portibion jami tahu kamu ma barita nauli tunasa nati noppa lau mahamu tu lia portibionina hana naik ni Tuhan Yesus tu Banua Gijang manungguli hita mamaritaho barita nauli ganup na porsea terjauh gabe sitidang ini Kristus gabe jemaat na misioner. Jadi boleh dokon jemaat na misioner, jemaat papatarhon Kristus di nahumaliangna, papatarhon Kristus marhite-hite panggulmitonna. Ido, jadi adong dupiga halak ruas ni huria ka mga kainang na binoto tabba na porsea hinorhon ni parsauranna. Di hati dakon sada halak na masuk Kristen mandokon saya masuk Kristen karena saya melihat Bapak si anu jadi saya perhatikan layak ditiru siapa Tuhannya jadi ala ninggulmit ningolunai di parsauran nai gabe porsea halak tu ibana. Perningotan hanana di Tuhan Yesus manungguli hita mamaritaho barita nauli tunasa nati noppa. Dumutusi do diatur hon HKBP di hita. Alada kuboto sonariate pada umumna hanana ni Tuhan Yesus bolodang di hanana ni Tuhan Yesus hasasaur nito di perbadia papungu pelian tu sending. Papungu pelian tu sending. Sungguh sungguh wige nakin wartate. Mungkin hasa sarto di perbadia di raing. Papungu pelian tu sending. Tu pekabaran Injil. Jima. Jadi martabata baru akamanga kainang. Martabata badu sending tanuaing. Lemar situ tuduh HKBP namar sending. Jala dibuat do pelatihan nuaing di Pulau Rupat untuk mempersiapkan diri melayani ke tempat-tempat yang terpencil, ke tempat-tempat yang belum bisa disentuh oleh agama Kristen. Jadi emang dipersiap per nuaingi. Anunggu 30 halak hubigi di Pulau Rupat. Ada orang so dibangun turut tahun salpu lau hami tu si marpesta sending 50 tahun sending Pulau Rupat ngalau kami mamereng tempat untuk dibangun di si tempat pelatihan mempersiapkan diri pembenahan diri kepada orang-orang yang mau diberangkatkan ke sending. Baru asa tulus ya kamang olodo hita mangurupi
Masih holdo hita asalam taba akana porsea, masih holdo hita asalam taba si huton Kristusi tatu pahi mai. Idu bana saya hudokon. Bolo mangaleo kamalateo kita ingat sending. Karena sending kita membuka mata kita mengenal Tuhan Yesus. Karena pelayanan sending kita mengenal keselamatan besok yang kita harapkan tu surga hasonangani. Karena sending. Jadi unang lupa kita molo mangaleo kamalateo kita taingo ma alani sending doho tuta da Yesus baik kamalateo mutusi. Asalam taba akana porsia lam adong si pakeon ni huriata pabor haton akana tu sending. Paong pakeon ni huriata lao pa mangutus. Asa taba una hola tu Afrika pi. Doh mato aka na asingi muse. Sa jejaki sahat tu sing. Alani doa ka mangakai na unang macohot tita disi. Jemaat na misioner, gabe jemaat na marparange, na mapanggulmito na mangolong. Si leon-lehon na tajalo, ima lapangan kerja sehari-hari. Di sima pakeota gabe mimbar perjamitaan mamaritahon Kristus di bagasan ngoluta. Ulau siganu parii pakeota mimbar pangajarion parsaorata mamaritahon Kristus di bagasan ngoluta. Asa ulau siganu parii pakeota sarana penginjilan dang ikon naman yuk Bibil behitan waing lau marjamita. Bolo taingot di tahun 1980-an Indonesia, pemerintah Indonesia telah melarang kita membuka sending. Dan gobe kita membuka sending hati hai. Na perpudion nama bui musik. Pada waktu itu kami melayani di Medan. Perutusan-perutusan di Jawa pemerintah mengatakan, ai nu ngadong agama na sida. Dan gobe hamulau membuka musenaninna. Tetapi Kristus mengatakan, kalaupun pemerintah mengatakan seperti itu adalah sifatnya dang manotongi. Debataru na manotong. Buktina kita semakin bisa, semakin kita dilarang, pintu semakin terbuka untuk kita melayani. Semakin kita di stop, semakin pintu dibukakan Tuhan kepada kita. Sending kita Sungai Labu, Selat Panjang, Pasir Pengarayan, Doho Diakan Asing, makin banyak kita ditunggu kita untuk mendukung itu. Dan tarsirang ngolu ni namani dangi sian ngolu siganu pari bolo mani dangi hita di hatani Kristusi ikon tarida honot tado di parangeta di ulauta alania kamanga kainang adong dosa da hiaru marjamita di jamitahon di bukunya amata padita TSI Hobbing Evorus HKBP tikima masu padita di Piaraja Tarutung di tanggal 20 Agustus 1995 dok songonon di jamitanai di baritahon ni bana adong sada mahasiswa teologia namar sekolah padita hati hai saya disosoi lau marjamita dangolo. Saya disosoi dia kuliah sekolah pendeta, saya disuruh lau marjamita dangolo. HP nunga lam jonok lau sidung persekolahan na disuruh perjamita dangolo. Molo disukun buasa dangolo ho marjamita hohom. Alai ahaduna tarida. Tamat sekolah dilantik wisuda dipaborhat ibana laho tu hutasi hobasanna borhat do. Alai lauma amat tahun tuluat alau ti gope tiki idangi tahun 65 daksa dia gubidang dope yang ani HKBP hati hai bui dope ditelusuri ditulut temma ulauna las dorohani hurianai mamereng jadi suku nama tomaninna ai
las rohamuna mamiring pedita munaun las dorohanami opung ay so nawolo merjamita bohado di bahay merjamita hamu ninna alay ama alus ni ruas ni huriyay ninna molo huidahami ulahunna huidahami persauranna herana mamering Tuhan Yesus dohami diparanginay. Jadi iru patut dohapi didokon Justin si Hobing di jamitana. Parangemido jamitam, jamitami ima parangem. Parangemido jamitam, jamitamido parangem. Asa ido akamang akainang na pinangido ni turpukon tuhita saluhutna. Baik ruas ni huria jamitami ima parangem. Parangemi ima jamitam. Nang tuhita akaparahalado. Na jinou. Na hinokop. Nang niiasan ni debata. Nang diburi ni debata. Maritihite mudar ni Kristus. Asa iyas hitasian akadosai. Naing tarida siya kita hasatiyaon. Haburjuon. Dipakatayon na pasahaton. Hatani Tuhani. Marihite-hite parangi. Dang hape hapistaran. Ido bolo di jauh na gabi parhalado. Saya gurang madokot dang adok kotu si maninga. Ise harona mampu. Adok kita na mampu. Adok kita na malo. Dang adong hami pisungon ido. Dang adok waktu si hami maninga. Dang adong nahuboto hami. Alay apalan ni pinangido ni Tuhan Yesus. Hau olo otaido. Olo do hita laho mangulahon hata ni debata. Olo do hita setia makaburjuhon. Makaburjuhon hata ni debata. Marhite-hite pakubasion di huria. Naing diida huria hita. Naing diida na humaliang huria KKBP na adong di Makassaron. Naing hatanai jamitana marhite marhara hita marhite parangetai marhite ngolutai tahara jolmana humalia kita manada debata makanguluhon hatan debata dalas marohani tu hatai mamerik kita dalam tarida ma hade makon di tonga-tonga ni luata molo tarida partangyangon laburju ngolu laburju sian tonga-tonga ni halak Kristen. Amin martangyang mahita. Mauliate madiho ali Tuhan. Di jauh do hami tutu di bagasan tikion. Di nahudul ho di habang sami di leoko tu hami tugas si ulahonon nami. Mamarita ho barita mnaulii. Asa saha barita naulimi tu akahala na sumanadaho duping. Hami Kristen huriam na adong di kota Makassar. Pakai mahami Tuhan gabe ula-ula na met-met di tonga-tongan na umaliak kami. Marhite hata nami, marhite parange nami, marhite pangulaw nami Tuhan. Asa gabe jamita hami di tonga-tongan ni humaliak kami. Marhite ima hami marahara na sida, mabuan na sida saat tuban kami. Dang margugo hami Tuhan. Jujut gugu si boleh si mangago hami. Ikon todim to di porbadiai do mangula di bagasan ngulu nami. Asa mampu hami laho mangulahoni. Atung Tuhan Yesus ajari mahami. Radi mahami Tuhan tiruanmu. Radi mahami ali Tuhan suruanmu. Suruh mahami. Paborhat mahami Tuhan. Asa marparbue hami di tonga-tonga ni Portibion. Songo ni matuhan upasahat kami todupanmu. Akadungan nami na di bagasa parsahi todupe. Nasubui rap do tami Tuhan di bagasan tikion mamuji pasangap guarmu na badiyay di bagas mon. Homali Tuhan pabingit ruana sida. Boy do gabi jamita ngulu na sida marhiti sahiti. Aladang marungutungut na sida.
dang manarita ibana Tuhan Tuho. Alai tok tong marpos ni roha marpakirimon. Pena masa di goluna sai pos rohana urupanmu laho manaoni. Namanarit na di bagasan si taonon ala ni akka parianak konon, ala ni akka parrumah tanggaon, ala ni kekeluargaan Tuhan. Boido itu tuma marukil rohanami. Tuhan Yesus, jumolo bolok konsian roha pikiran nami, ego nami. Nang boy hupataluhami jumolo diri nami, asa boy masuk keluarga tu bagasan roha nami, boy masuk ya nakot roha nami, doho sude tahe aka parsoran nami. Monako Tuhan di roha nami. Marhiti-hiti na olo hami pataluhon roha nami. Gabi boy hami Tuhan majakon haha anggi iboto saluhut na tuagasan roha nami. Mardami sonang mahami. Tuhan nungahu bigi hami hatami nang tariasonon nami mai mula setongan ni bagas mon pos maroha nami Tuhan perguguanmu mahami tangihon elehelik pengiduan nami. Amin. Tapuji matu hatam marhite namarede hitasian nomor 638.
tapasahat mapeliana tapapungon tarupan itu hatta martang yang mahita. Ali debata amanamina di Banua Gijang, hodo harorwan ni saluhu si leon-leon nadinggan do nasa ulibasa na maliutus. Ho pasahat hami masya nani leon mitu hami pilihan nami tu ho. Sejalo mai gabe uap na hucus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hu parhasia kami pilihanon. Pati bulna rajaon mu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam utada hami godang ni si leon-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan Yesus Kristus nang manai tu Banua Gijang. Nahudul di siamu ni debata. Hasangapon dot hamuliaon madiho rodi saliling-liling na. Namarlas ni roha doha minuaing ala naung monako. Jala dipabakit debata ho gabe raja di atas ni saluhut. Halonga ngado sude dalanmu. Ay di patutoru ho dirim tutoru ni saluhut. Alai gabe tumibo ho. Sian sasude jala maruli koar. Asa lopit saluhut ulunitot lao marsoba tuho jala ganu pamangan marato poton hodo Tuhan. Maulate ma rohanami tuho ala naung diukap ho dalan tu Banua Gijang gabes tuani malipo namangod diho kami tu debata. Say pasu-pasu huriam namaringana dope dihasianganon. Paima marpungu hami tulabungmu. Say pasau mabagabagam tu akasuruanmu. Lehon tunasida sahala do agon sian Banua Gijang. Asa marmulia goarmu di portibion. Saya jarima akapartohonan di huriam. Asa hobar tulomo ni roham aka aturan pamicangon do panugunoguon na niatur honasida di huriam. Say gomgomi jalapa paretai masaluhut huriam di sadok portibion. Asalam rarat jalamonang huriami. Leon hapistaran siya Banua Gijang to akai duk nami. To akapadita, guru huria, bibelfrau, diakones, situa, dohot evangelis, asalam maraturan huriam di tanoon. Say pa jongjong harajaonmu di bagasan rohanami. Asa marhiras ni roha kami mangului. Dohot mangihut toko, pahot marohanami tuho, asa uhati dako kami, mangulu manang mate pehami, hodo Tuhan nami, sepayan mahatam dohot dame di huriam, asa huingot hami, dada hasianganon inganan nami, alai di Banua Gijang di Labung Mido, say ramoti ma namang gomgomi hami, dohot suruan na pinabakitna. Lehon tunasida hapistaran sian Banua Gijang dohot uduk ni roha asa dohot nasida mangoloi paretam pasu-pasu masa luhut parpunguan ni halak Kristen say homa dongan nasida jupa marpungu di gereja di persikolaan nang pedi bagas nasida be say lam lokangi sian hami dosa dohot sude na pasaraton hami di hasianganon. Asalam malunguk kami, paimahon harorom mangalap hami tu labung ni amai. Amen. Alia manami na di Banua Gijang. Saya pinurbadia maguarmu, saya romah harajaunmu, saya sahut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hangoluan siapari. Saya sama dosa nami, songon panesa nami di dosa sendongan namar dosa tuhami. Una kami togi hutu pangujunan, palua mahami sian pangago.
Jala mahita di bagasat dame, tajalo ma pasu-pasu sia tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuhita, jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuhita, jala di pasaorho madamena tutod ditabi. Horas manita saluhna.